Je suis devenu fou, avec de longs intervalles d'une horrible santé d'esprit. Les hommes m'ont appelé fou, mais la question n'est pas encore résolue de savoir si la folie n'est pas l'intelligence la plus haute. Les frontières qui séparent la vie de la mort sont au mieux ombragées et vagues. Qui peut dire où l'une finit et où l'autre commence? Regardant au plus profond de ces ténèbres, je me tenais là, m'interrogeant, craignant, doutant, rêvant des rêves qu'aucun mortel n'avait jamais osé rêver auparavant. Il n'y a pas de beauté exquise sans une certaine étrangeté dans les proportions. J'ai une grande confiance dans les imbéciles, mes amis appellent cela de la confiance en soi. N'avoir jamais souffert n'aurait jamais été d'avoir été béni. Les monstres les plus effrayants sont ceux qui se cachent dans nos âmes. La science ne nous a pas encore appris si la folie est ou n'est pas la sublimité de l'intelligence. J'étais un enfant et elle était une enfant, dans ce royaume au bord de la mer. La mort d'une belle femme est, sans conteste, le sujet le plus poétique au monde. Tout ce que nous voyons ou paraissons n'est qu'un rêve dans un rêve. Des années d'amour ont été oubliées dans la haine d'une minute. La beauté, quelle qu'elle soit, dans son développement suprême, excite invariablement l'âme sensible jusqu'aux larmes. Et ainsi, toute la nuit, je m'allonge aux côtés de ma chérie, ma vie et mon épouse. Il y a des cordes dans le cœur des plus téméraires qui ne peuvent être touchées sans émotion. Au plus profond de la terre mon amour repose et je dois pleurer seul. Un amour comme le mien ne peut jamais être prononcé, il ne peut qu'être ressenti. Les mots n'ont aucun pouvoir d'impressionner l'esprit sans l'horreur exquise de leur réalité. Ne croyez rien de ce que vous entendez, et seulement la moitié de ce que vous voyez. Le sommeil, ces petites tranches de mort comme je les déteste. Je redoute les événements de l'avenir, non pas en eux-mêmes, mais dans leurs résultats. Même chez les êtres les plus perdus, pour qui la vie et la mort sont également des plaisanteries, il y a des choses dont on ne peut pas rire. L'obscurité de la nuit est une toile pour l'imagination. Il y a des secrets qui ne permettent pas d'être racontés. C'est un bonheur de s'interroger, c'est un bonheur de rêver. Le cœur révélateur bat le plus fort dans le silence. L'expérience a montré qu'une vaste, peut-être la plus grande partie de la vérité, surgit de ce qui semble hors de propos. Je n'ai aucune foi dans la perfectibilité humaine. Pour moi, la poésie n'a pas été un but, mais une passion. Le monde est un grand océan. Et nous ne sommes que de petits navires malmenés par les vagues du destin. Dans une existence future, nous regarderons ce que nous pensons être notre existence actuelle comme un rêve. Tout ce qui est brillant doit s'effacer, le plus brillant étant le plus fugace. L'âme est une chose mystérieuse, et ses profondeurs sont souvent cachées même à nos propres yeux. La stupidité est un talent pour l'incompréhension. Si vous souhaitez oublier quelque chose sur le champ, notez que cette chose doit être mémorisée. Le plaisir qui est à la fois le plus pur, le plus élevé et le plus intense, dérive de la contemplation du beau. Dès lors de mon enfance, je n'ai pas été comme les autres n'étaient, je n'ai pas vu comme les autres voyaient. Et tout ce que j'ai aimé, je l'ai aimé seul. Le silence n'était pas rompu, et l'immobilité ne donnait aucun signe. Il y a peu de personnes qui n'ont pas, à une certaine période de leur vie, pris plaisir à retracer les étapes de leur propre esprit. Dans le calme des bois, je trouve une paix que le monde ne peut donner. Ma vie a été une chimère, une impulsion, un rêve éveillé. Une nouvelle doit avoir une seule atmosphère et chaque phrase doit tendre vers elle.
Les 1000 blessures de Fortunato, je les avais supportées comme je le pouvais, mais quand il s'aventura jusqu'à l'insulte, je jurai vengeance. Croyance implicite, absolue, inébranlable dans le néant du monde. Mourir de rire doit être la plus glorieuse de toutes les morts glorieuses. Le meilleur remède contre la solitude du grand âge est l'amour de la lecture.